Akureyrarbær gerði á dögunum samning við UNICEF innleiðingu barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna í reglur og samþykktir bæjarins. Geturðu sagt mér aðeins frá þessum samningi? Samningurinn gerður á milli okkar og UNICEF og þetta þannig að UNICEF hefur lagt til á heimsvísu svona samninga. Umboðsmaður barna rétt aðlaga þennan samning að íslenskum aðstæðum eða bara létur þýðan. Og okkur var boðið, eða Akureyrarbæ var boðið að vera þátttakandi í því að innleiða eða nota þessa aðferðafræði til þess að innleiða barnasáttmálann hér á Akureyri. Og við undirrituðum samkomulag þessa innleiðingu og það verkefni sem bíður okkur núna. Þetta í 8 þrepum sem unnið og við erum algjörlega á byrjunarstigi. Fyrst að ganga frá samningnum og svo þurfum að gera greiningu á þeirri vinnu sem við höfum verið að vinna í dag með börnum og unglingum. Og svo vinnst þetta áfram í 8 þrepum þangað til að þetta verður svona hringur. Þannig að endar á því að það gert svona mat á niðurstöðunni og þá byrjar ferli aftur upp á nýtt. Og Akureyrarbær fyrsta sveitarfélagið hér á landi sem innleiðir þennan samning? Við erum fyrsta sveitarfélagið sem að gera þetta og verðum það í svona fyrsta árið á meðan að vera að skoða hvernig þetta virkar og hvernig við getum aðlagað þetta að stjórnsýslunni. Og í framhaldi af því þá verður vonandi fleiri sveitarfélögum boðið að taka þátt. Hver hvatinn á bak við að taka þátt í svona starfi? Hvatinn bara meðal annars úr okkar innra starfi, meðal annars starfsmenn okkar sem eru mjög áhugasamir það að efla starf og þjónustu við börn og unglinga og þaðan kemur svona innri hvatinn. Við erum og teljum okkur vera mjög öflug á þessu sviði, það að segja að veita börnum og unglingum góða og öfluga þjónustu og við þekkjum það bara bæði úr starfi sveitarfélagsins og félagasamtaka og annarra sem starfa hérna í sveitarfélaginu. En það alltaf nauðsynlegt að taka svona starfsemi líka út og þannig gott tækifæri til þess. Erum við á réttri leið? Eitthvað annað sem við getum gert? Hvað þurfum við að bæta? Hvað erum við að gera vel? Og þannig að þetta hjálpar okkur, þetta svona eins og hálfgert svona gæðapróf eða gæðamat á því sem við erum að gera í dag. Barnvænt sveitarfélag, þetta hljómar rosalega fallega, en hvað þarf til þess að sveitarfélag sé barnvænt? Já, vinnan mun leiða það ljós. Það kannski ekki tímabært fyrir mig að nefna það sérstaklega núna og kannski ekki ástæði til þess því að þá var ég farin að gefa einhverjar vísbendingar það hvert vinnan ætti að leiða okkur en hluti af vinnunni einmitt að skoða hvað barnvænt sveitarfélag og hvert ætlum við að fara með niðurstöðurnar. En það kannski engin aðgerða áætlun til eins og staðan í dag? Nei, það hlutverk stýrihóp sem að verður skipaður og verið að skipa núna. Samfélags- og mannréttindaráð leiðir vinnuna. Og þessi stýrihópur, hann mun leggja fram spurningar og vinna sjálfsögðu með börnum og unglingum því það það sem skiptir máli. Þetta ekki verkefni sem við fullorðna fólki eða við stjórnsýslan ætlum að vinna. Við ætlum að vinna þessa vinnu með börnunum. Þannig að þau hafi tækifæri til þess að koma sjónarmiðum sínum á framfæri. Þannig að þau spyrja sig þeirra spurninga hvað þarf til þess að við séum barnvænt sveitarfélag og samfélag og erum við það í raun. Hvernig ætlið að starfa með börnunum þá? Já, það verður gert með ýmsum hætti. Við þekkjum það svo sem að vinna með þeim. Við erum með ungmennaráð sem dæmi og við erum líka með nemendaráð í hverjum skóla og þannig að við höfum ýmsa leiðir til þess að nálgast börnin og krakkana alla. Og svo erum við bara í góðum tengslu við bæði í skólakerfinu og í gegnum félagasamtök, þannig að við höfum ýmsa leiðir til þess að nálgast vinnuna með þeim og það verður hluti verkefnahópsins að gera það. Geturðu sagt í stuttu máli hvert stóra markmiðið með þessu er? Markmiðið í rauninni að verða bara að fá í rauninni gæðastimpil á það sem við erum að gera og bæta það sem við getum gert betur. Þannig að börn og unglingar og sjálfsögðu bara foreldrar og samfélag allt í rauninni upplifið það að við séum í rauninni barnvænt samfélag og getum bara verið stolt af því.